Avropa Birliginde Macaristannıñ Ukraina ve Avropa Birligi arasında añlaşmanı ğayrıdan baqıp çıqmaq ğayesini begenmeyler. Brükselde deyler ki, endi imzalanılğan vesiqanı ğayrıdan baqıp çıqmağa imkân yoq. Bunı Avropa Birligi Şurasındaki menbalarğa esaslanıp Radio Svoboda bildire. Bildirilgeni kibi, resmiy Budapeştniñ tasil aqqında ukrain qanunı boyunca meseleni ögrenmek teklifi qabul etildi. Oturımlar oktâbrniñ on altısında keçirilecek. Hatırlatam, sentâbr ayında Ukraina parlamenti tasil aqqında qanunnı qabul etti. O, beşinci sınıftan başlap oqutuvnıñ devlet ukrain tilinde keçirilmesini nazarda tuta. Macaristanda deyler ki, bu qarar milliy azlıqlarnıñ aqlarını sıñırlay, em de Ukraina ve Avropa Birligi arasındaki bağlarını blok etmege niyetleri aqqında bildirdiler. Ukraina Tış işler nazirliginde ise tasil aqqında qanun milliy azlıqlarnıñ aqlarını iç te bozmağanı aqqında bildirdi ve Budapeştni dialogqa çağırdılar.